Hi guys, good morning. It's 6:39 AM dito sa Sitio Bangad ngayon. At andito po si Tres. Guys, tignan nyo yung nakuha niya, oh. Doon po sa Malig River. Guys, ang laki. Anong tawag dito? Dalag. Ay, dalag pala. Ay, oh. May dalag. Hala, may ano guys? Anong tawag dito? Dokal di dragon fish. Oo, dragon fish. Ay, janitor. Guys, may janitor. Ayan oh. Alam niyo ba yung janitor, guys? Yung, basta yung ganyan. Tapos ito, oh, janitor. Guys, may janitor pala. Ay, iyang kata. Guys, may janitor pala dito sa, Buringal. Nakuha nila yan sa Malig River, guys. Doon sa may, Santa Minanga. Pero hindi doon banda mismo. Pag ganito pala, guys, ang hirap pala, tanggalin. Janitor fish. Guys, ang laki ng dalag. Masarap yan ihawin, Ilan ba yung janitor fish? 1, 2, 3, 4. Yung janitor, guys. Lamis. Ayan madami pala dito sa baba. Ayan pa Guys, ang laki na itong janitor Nauulam ba to? Nesira yan. Ay, hindi daw nauulam, guys. Si Mr. Karaoke, Mr. Papaya, Miss Ganda sa Panaginip. Andun si guys? Si ba yun? Vax. Hi, kuno Vax. Ala, napunit-punit na, guys. Ayan na yung karpa, guys. Ang laki ng karpa. May mga maliliit na, guys, crab. Ayun, buhay pa sila, guys. Nagalaw pa, Kalalip plano to Ang kuwebe yan Guys, may bangkok din pala. Ayan, Hito. Ayan, Bangkok ang tawag namin dyan, guys. Hito. Guys, 25 minutes na ata si tatay na tinatanggal yung isda, Baan yung lang, amo. Siya. Marigatan ni amo kada na pangan na imina ken masuunod. Anawan na pela. Ano yun pa? Ano nang ngipon yung ilog? Senior citizen siguro. Guys, may ngipin pala yung janitor fish, Nang ngipon.